They're charged with 2 counts of murder, 5 counts of attempted murder, unlawful possession of a firearm. Kwezibambeli kwiindaba zethu ngokuhlwanje bavele kokuqala kwinkundla kamantyi yaseThekwini abarhanelwa kwityala lokubulawa komculi werap aka kwakunye nomhlobo wakhe uTibelo Tips Motsoane. Indlela zase-Eastern Cape ezininzi zizi-gravel road. Phantse u-90% wendlela zaphaya zindlela zomhlaba. Besinalo nodliwano-ndlebe nenkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni uMnumzana Oscar Mabuyane nalapho simbuze imibuzo ngemingeni ejongene nephondo alikhokelayo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Bavele phambi kwenkundla kamantyi yaseThekwini abarhanelwa abahlanu kwityala lokubulawa kwemvumi yeli yomculo werap uKenan aka Forbes kwakunye nomhlobo wakhe uTibelo Tips Motsoane aka kwanomhlobo wakhe babulawa ngaphandle Florida Road eThekwini ngomhla we-10 kuFebruwari kunyaka ophelileyo. Zinyanga ezili-12 emva kokubulawa kuka-AKA kwakunye nomhlobo wakhe uTips kubusuku bange-10 kaFebruwari kunyaka ka-2023. Inkonzo yesipolisa ide yabamba yavalela abarhanelwa abathandathu kweli tyala kwaye abahlanu kubo bebevele phambi kwenkundla kamantyi yaseThekwini. Lo uthethele i-NPA kwiphondo laKwaZulu-Natal uthi aba basola abahlanu bajongene namatyala awohlukeneyo nequka kubo ukubulala. The accused made their first appearance. There were 5 accused. They're charged with 2 counts of murder, 5 counts of attempted murder, unlawful possession of a firearm, unlawful possession of ammunition, as well as conspiracy to commit murder. Kanti notata wale mvumi uTony Forbes uthi la isengamaqalela welityala kwaye uyakholelwa ukuba kuninzi okuseza kuvela. Ukwathi ngokwembono zakhe usekho ungqondo-ngqondo nowahlawula bonke abo babandakanyekayo ekubulaweni konyana wakhe. For me, we have to, with the 7 suspects in custody and being now starting court proceedings, for me it is the start of that next stage. It doesn't represent that, we're there. Is really the start to get closer to the truth. I don't think that the provincial commissioner really meant the true mastermind. I think he was referring to the coordinator. And so the coordinator, if I understand things correctly, received a sum of money and shared it with 6 other people. Where did that money come from? So if it came through the banking system, then the police should be able to pick up the trail. Kanti umphathiswa wamapolisa uMnumzana Bhekicele nobekhona kule nkundla uthi kungoku nje bathethathethana norhulumente wase-Swatini kwilinge lokulanda nabanye abasola ababini kweli tyala kwaye banethemba lokokuba awazukubakho amagingxigingxi koku. We did speak with the Minister of Justice yesterday. We don't expect too many hiccups on the matter. From the side of the police, the relationship are quite good with the Eswatini Kingdom. We know the minister there of the police, who happens also to be the vice president, the vice prime minister there. So we are in touch. We talk and all that. We don't expect a lot of resistance or problem. Ukanti elityala limisela umhla wesithandathu kuMatshi walo nyaka nalapho kulindeleke ukuba kuthwe thaca isicelo sebheli sabarhanelwa. Ukanti amapolisa ase-Swatini athi azakuqhubeka esebenzisana noogxa babo beli loMzantsi Afrika ukuqinisekisa ukuba abarhanelwa ababini abanqakulwe kwelalizwe nabatyholwa ngokubulala lemvumi yeli yomculo werap aka babuyiselwa kweli loMzantsi Afrika khona ukuze bajongane nengalo yomthetho. Isibini esirhanelwa ngokubulala intandane yemvumi yeli u-AKA siza kuthi tshe kwinkundla yaseSwatini ngoLwesibini ngelixa amagosa eqhuba inkqubo yokubazisa kweli. What we can say is that next week, Tuesday, they will be appearing again at the Magistrate Court for another remand. But then if the process of extraditing them will be, as soon as it is over, then they will be taken back in conjunction with the SAPS, of course. Intatheli zeli jelo zityelele indlu apho abarhanelwa babanjelwe khona. Abahlali bathi indlu bithanda kubamba iibhadi, kodwa into ebirhanisa ngala madoda kokuba igate bisoloko itsixiwe. Nangalesikhathi batentele amabhrayi kumbe batentele amaphathi bengeke vele unake le bekungasolisa kumbe encenye kulomunye kulothi leli gate belikhiwa ebusuku nemini sineke besithi ke kumbe encenye babamba isafe ngoma abantu le bekubonakala lokuthi akusibona bangala ngaseSwatini
lokusho ukuthi-ke kumbe encenye babangabe nako lokwesaba nako nje lebesingaba nako nalomunye bangaba nako emicondweni. Kepha-ke nasesipatrola besiye siwukhanze lo msinjwana sifike sicele wehlise umsindo bakuvumele lokho sengilamantombazana-ke labimanenge lokubona ukuthi la ngathi kunemshikashika lokwento bese ngathi siyabana kubasola kube nanganye ilanga nasiphatrola siva ngathi kukhala intombazana sasinalapho nasibabita sibakhulumisa bathi hayi ujabulile bayanatha kude lokubi kwentekayo ligede-ke vele bebangalivule belihlala lilokhiwe busuku nasemini esitolo-ke bebatila nje ngendlela bebakhululekile vele bebathambele ngoba bebathenga nasespa hilltop nala kule titolo temango bebaya bakhululekile. Ukanti kusenjalo abahlali bakwathi nabo bothukile kokubanjwa kwabarhanelwa njengokuba la madoda ebekhangeleka ingabantu abanobubele nabafikelelekayo. Sapho lwabarhanelwa ababini ababanjwe eSwatini kwityala lokubulawa ka-AKA luthi nakubeni lungavumi okanye liphikisa ukuba bayabandakanyeka kusini na kwibholo lokucinywa igama lale mvumi, kodwa luxolile kukubanjwa kwabo kunokuba lufumane iindaba zokokuba babulewe. Into edala ukuthi kugcine lezingane sezibalwa kanje kuka-AKA asikuphiki asikuvumi, kodwa okukhona kuthiwe eThekwini ngingakhohlwa ukuthi bonke abantu banabangani banehlobo banekuthweka nabantu abaningi. eThekwini kuthiwe ukuze kube ukuthi kuyaqedwa ngento ethi ndimande lezi ngane azibhedwe ngawo wonke lamacala enzeke lapha eThekwini ukuze kube ukuthi aziphumi khona bezosale behla laba ekuyibona sebeqhwakhe lo msebenzi wakandimande. Sekube nezigameko eziningi ezifana nalesi ekuyisona sesobophisa lezi ngane namhlanje eziningi kakhulu lapho silahlekelwe khona iy'memba zomndeni zibulawa, hayi ukuthi zibulawa abantu nje, zibulawa amaphoyisa. Olu sapho lukwaqinisekisile noko ukuba la madoda abalekela kwelalizwe ngenxa yokuzingelwa ngamapolisa kudusho olugqubayo lweeteksi phakathi kosapho lwabo nolunye usapho kwiphondo laKwaZulu-Natal. Emva kwaloko-ke iy'ngane zibe seyijahwa amaphoyisa. Ngokwesabela-ke iy'mpilo zazo iy'ngane zigcine iy'ngane kuwukuthi aziphume la eSouth Africa ziye koqasha kwamanye amazwe njenganalezi-ke eseyitholakala eSwazini. Ukanti ababarhanelwa ababanjwe eSwatini baza kubuyiswa kusakuqokunjelwa inkqubo yokubabuyisa kweli loMzantsi Afrika. Kanti abantu baphefumule ngelityala lokubulawa kuka-AKA nomhlobo wakhe uMgqibelo Motsoane. Akwaba ke msasazi lingake lingafani nelikasenzo meyiwa elityala kubekho ubulungiswa ekugqibeleni ngoba akumandanga ityala xa lidonsa iminyaka ngeminyaka. Hayi ithemba sinalo ngoba bona aba babotshwe masinyane akufananga nalanto kasenzo meyiwa ithathe more than 7 years before bebanjwa. Kuyajabulisa ukuzolisa indaba sethemba ukuthi abefependa klobende inyambe bayidlanga ngoba sekaningi abantu sothi-ke into abayenzile kanti abazange. Ndinethemba elikhulu into yobana ubulungiswa buzakwenzeka apha olu hlobo kwenzeke ngalo ngoku loba bafumaneke kuhanjwe umgama omde kakhulu bafumaneke la madoda. Kodwa ngiyavumelana baba-AKA lana uyabona khona okusamele atholakala uma samele atholakala ukuthi le mali ebeyikhishwa ziqhamuka lezi mali. Okwangoku kukho abarhanelwa mina ndiyafuna ukuthi ewe ithemba likhona lokubana bakhona abantu abalibuzo bakhona ubulungiswa. Masithembe ke ngomthetho odlala indima yawo kwaye ayisowishu ngawo mangathi ungabala kakhulu. Umongi Mr. Khulphuzi uthi akho themba elityala lizofana neli likasenzo meyiwa lizothatha iminyaka. Usiyafana Zulu eShowe uthi asethembe buzoba khona ubulungiswa kuleli cala alizofana nelikasenzo meyiwa. Uthabo Bele njengele uthi nalo tu ithemba msasazi kwakunini ngoko wabulawa AKA ingathi uzoba lizengezenge elifanayo nelikasenzo meyiwa. Umthetho wasemzantsi andiwazi usebenza njani. Mokolo ngaphefumla kwimiqolo yethu sebenzisele nombolo ka WhatsApp nengu 071 670 2548.
Kulubaphathiswa yephondo laseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane uhlabe ikhwelo kwiinkokheli zomthonyama kuba zizinike uxanduva ngezikolo zephondo oku kwilingelo lokuqinisekisa ukhuseleko lootitshala kwakunye nabafundi kwiindawo ezisemaphandleni ukuze kuphucuke iqondo lokupasa kwabafundi ephondweni. Wenze esi sicelo ngethuba lovulondlu yeenkokheli zomthonyama nezikhoyisani isihlandlo sesithandathu namhlanje eBhisho eMpuma Koloni. Uphuhliso lwamaphandle, ezolimo, izinga eliphezulu lobundlobongela obusekele kwisini kunye nokubulawa kwabasetyhini kweli phondo zezinye zezinto inkulu-maphathiswa umnumzana Oscar Mabuyane athe wazidandalazisa phambi kweenkokheli zemveli ngethuba kuvulwa indlu yeenkokheli zemveli kunye neekhoyisani. Whether you are talking about education, health, housing and economic development would not have been possible without a strong partnership with the traditional leaders, which has been built over time by the various administrations of the ANC-led government. Umphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo nemicimbi yemveli uthi iinkosi zinendima enkulu eluntwini ingakumbi ezilalini nanjengoko zingabalamli abathenjiweyo phakathi kukarhulumente nabahlali. Kulo nyaka uphelileyo ngoDisemba beziphuma iphulo iinkosi zihamba zijonga onke amabhoma, kodwa into esixakileyo into yobana abazali nangona sisenza singurhulumente neenkosi, abazali bona babonakala behambele emva ngoba abantwana sifika bengenawo amakhankatha emabhomeni. Unkosi Mpumalanga Gwadiso ungusihlalo wendlu yeenkokheli zemveli kunye neekhoyisani ephondweni uthi le ndlu inoxanduva kubantu bayo ukuqinisekisa ukuba izikhalazo zabo ziyalungiswa. Abantu bajonge lukhulu ezinkosini ngoba bayalazi uba ilizwe zingekho iinkosi akukenzeki into. Indlu yeenkokheli zemveli neekhoyisani eMpuma Koloni iza kubamba iseshoni yeengxoxo-mpikiswano ngentetha phambili yenkulu-maphathiswa kwinyanga ezayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boyi ndiseBhisho. Ukanti ngaphambili besinodliwano-ndlebe nenkulu-baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane nalapho besimbuza ngemingeni yephondo lakhe sizama ukufumanisa ukuba iza kusonjululwa njani nini. Kulubaphathiswa uMr Mabuyane masikwamkele kwindaba zethu 163. Kwintetho yakho yobume bephondo ukhankanye izinto ezininzi enizenzileyo ephondweni ngempumelelo. Xa mhlawumbi unofumana elinye ithuba zindoni oqondayo into yobana ngaba ningabuyela kuzo niyozenza eningazenzanga? Kuqhubeka sisakha iziseko zophuhliso ingakumbi izibhedlele nezikolo. Sakhe izikolo ngelithutyana lincinci nje sakhe izikolo eziphaa ku-100 ngakumbi phaya emaphandleni. Sisakha izindlu zangasese ezikolweni, yonke le nto ikade ingxaki ithethisa phaa siyayilungisa yonke loo nto, kodwa okubalulekileyo kukugxila kakhulu kumcimbi wezoqoqosho. Kumcimbi wezoqoqosho sijonge kakhulu ekudaleni amathuba omsebenzi kuba lelo zoqoqosho lizasinceda sizise uphuhliso gabalala phaa. Abantu bakuthi batsho bafumane imisebenzi, abantwana basemakhaya abanjengani bangazapha eRhawutini bakwazi ufumana imisebenzi phaya. Zininzi ke into esizikhangeleyo. Indlela zase-Eastern Cape ezininzi zizi-gravel road, phantse u-90% wendlela zaphaya zindlela zomhlaba engekho lula. Uyayenza kulo nyaka kufika izikhukhula zizikhukulisa indlela uthi ubuya wena ugoduka uhambe emaweni kanti indlela ibiyenziwe kulo nyaka opheleyo. No-auditor general bekaye benalo ngxaki xa izo-audit kube kuthiwa le ndlela ibiyenziwe ngenxa yezikhukhula ze-global warming ne-climate change sibe nezo ngxaki, kodwa siyasebenza kakhulu ngoku. Akudalanga kuvalwe enye yendawo zokufikela abakhenkethi kwiphondo lethu eMpuma Koloni, iMazembe Hotel. Akudalanga ivaliwe, xa uba ndiyacinga kakuhle ivalwe nge-27 kaJanuwari. And loo nto ikhokelele ekubeni abantu abaninzi ababalelwa ku-24 baphulukane nemisebenzi yabo. Abemi baseMpuma Koloni bayakhala ngentswelangqesho, sinabo noogqirha futhi nabo. So yintoni nizawuyenza ke into yobana ngaba nilwe le crisis sikuyo yentswelangqesho? Umcimbi wogqirha ngumcimbi welizwe lonke, ayingumcimbi wase-Eastern Cape. Umphathiswa wezemali ngoko benika ingxelo yesimo selizwe nemali, imali izabelo. Uyichazile into yokokuba nansi imali izawuqashwa ngayo oogqirha. Ndicinga ke leyo ingxaki yona iyasombululeka namanesi njalo njalo.
Njengoba sivalelwa eMazepha Bay ngapha sivula enye i-5-star hotel ngapha eMkhambathi ezilalini ngapha eFlagstaff. Kodwa asifuna uvala nelinye ishishini elisebenzayo. Nam ndothukile ndiyipremier xa ndiva sekuthiwa abanikazi beMazepha Bay bayavala bengazange bakhe beze nozothetha nathi sibonisane intoba yeyiphi enye indlela esinoyenza. Kukho indawo ekuthiwa iTolomnqa esinesikolo esinemeko engaginyisi mathe ekuthiwa iqala primary school. Ungakwazi ke usiphendlela ke Tiya? Bese nditshilo msasazi uba sakhe izikolo ezigqithileyo ekhulwini. Yenye yemingeni esinayo le apho siba ngocofa ishiye kwenziwa izinto ezingagqitywayo. Ndihlangane nale meko enje phaa eDimbaza yesikolo ebesimke kulo nyaka kuphelileyo. Sasilandele esi sikolo msasazi, ndiqinisekile izawuphela iveki kucaca uba kwetheni laa meko izibe nje yesa sikolo kuba yimeko engamkelekanga at all. Phaya ke kwezaa ndawo zomonti ibundothusa uba zisekhona izikolo ezinoba zifana nezi zikolo kuba kasithetha nge-mud school besiloko sithetha kakhulu ngezikolo ezikwela cala liphesheya kwenciba. Zonke ezi zikolo zozibini kuthethwa ngazo apha zasemonti ndiqinisekile leni inyanga izawuphela kukho into ecacile uba yintoni ingxaki nangoba bendiyazi ngendikunika impendulo ecacileyo kule ndawo uba kwenziwa ntoni ngoba ndiqinisekile zikhona kwisystem. Zawuyifuna ke loo report. Ababukeli bethu ke nabo ke banemibuzo emininzi kodwa ke siye sakhetha nje imibuzo embalwa. uVuyani Nkomo yena uthi banezindlu ze-RDP ezisentabethemba eMpuma Koloni. Uthi indawo ezifana neThornhill neRocklands uthi zakhiwa ngo-2017 ezo zindlu ezo. Uthi azikho semgangathweni tu kwaphela, azinambane azinamanzi, oko kumane kuthenjiswa kodwa until nanamhlanje basalindile ke basajonge enkalweni. Well, ndizayilandela ndiyayazi ngokwenkqubo zikarhulumente human settlement wokhindlu ayigqibe awufake umbane like tubing enza yonke loo nto ukukonektha noku-energizer iba luxanduva lukwamasipala no-Eskom. So ndizawuyilandela ke loo nto yaloo project kuba ngokule ndawo ndikuyo bendingayazi now that ndiyayiva eyithetha ubhuti phaa ndizawuqinisekisa uba iyalandelwa loo project kulungiswe loo nto. Lo mbuzo wokugqibela qabaqaba nje uSiyavuya Zangwa uthi yena owakho umbuzo uthi mhlekazi ingaba ucinga ukuyiphucula nini imeko yedolophu zakwindawo ezifana nolusikisiki. Uthi nikwathini ngobundlobongela nokuxhulwa kwabantu elusikisiki abantu abonwabanga abanye bakhutshwe ezindlini zabo. Msasazi ingxaki lento ye-crime human trafficking nezinye izinto nje ukuhlukunyezwa koomama ingakumbi abantu abangamantombazana phaya kwezaa ndawo. Kodwa manditsho uba umsebenzi osiwenzileyo mkhulu kakhulu. Imeko yaselusikisiki ibike yaphantsi yafuna ungalawuleki. Ngoku ndithetha nawe iyalawuleka kakhulu kubantu abahlukumeza oomama benze ezi zinto zingacacanga. Bekubanjwe abantu abaphaa ku-16,000 12,400 yabo bantu ndithetha nawe nje bagwetyiwe ngenxa yezinto. Ngumsebenzi ocacileyo obonakalisayo uba urhulumente uyasebenza. Kula mapolisa beqashwa ayi-20,000 10,000 komnye unyaka 10,000 komnye unyaka. Eastern Cape yabelwe i-3,400 ukuqinisekisa uba sinamapolisa azawukwazi ukufumaneka abe visible sibanike imoto izixhobo zosebenza afumaneke ebantwini. iMpuma Koloni will never iyatshintsha so biphinde ibe yile nto uba ubuke wemkapha wamkunyaka uzawubuya itshintshile. Sihambe ngaso sesibini leyo ke inkulu baphathiswa ephondo laseMpuma Koloni uMnumzana UMabuyane. Imamelodi Sundowns izakusindleka iTP Mazembe kumdlalo womlenze wesibini weCAF Champions League noza kubanjelwa kwibala iLucas Moripe ePitoli ngentsimbi yesithathu emva kwemini ngoMgqibelo. Nansi Imozulu noThabile Makhaphela. Mbukele ekhaya ubukele kaloku kuchannel 163 apha kwi-DSTV ke mbukele apha kumzantsi wethu ubhexesha umqulu wangokuhlwa nje kuye kaloku umamqwathi inzokazi yasemaqwathi bethu meke ndikuThabile Makhaphela apha kudesika yeMozulu uMamthembu namhlanje nangomso Nansi Imozulu. Sivule ke bukele ekhaya kodwa ukubandla kaloku ukutshisa kwelanga apha eMzantsi Afrika esesibize kakhulu ke bukeli le-heat wave ukubhudla komoya lokwakutshisa kakhulu ke bukele apha eMzantsi Afrika indawo ezininzi kumntla-mpuma njengapha kwelaphondo lonke lapha eGauteng kooPretoria kwasekuseni futhi phaa bevuka ngala 17 degrees balivale kamandi futhi usuku lwabo ngamafu nje bukeli kwakhe aphole kamandi ngo-31 bukela bekhaya amaqondo wakho aphantsi nalawo athanda ukuphakama sivune zephondo lokuqala lona ke liphaka lokhu eMpuma Koloni indawo eziphakame zelaphondo eAlvani ngo-15 degrees phaa ekuseni bavala usuku ngo-33 benje nje phaa ephondo mbukele kumbindi eMzantsi Afrika lona ke kufaka lokhu eFreystata koFrankfurt bevuswa ku-16 degrees bavala usuku ngamafu angephi ka-33 degrees
natsalo bethi imozulu apha ephondweni lethu lilandela lokele phaa kaloku entshona koloni indawo ezifana phaa koBeaufort West ku-23 degrees phakathi nasekuseni bavala usuku futhi bekade ngeetshisa ezemvula kakhulu phaya ngamashumi mathathu nje ekhatshwa kaloku sesasithoba nantso ke bukele kakhulu imozulu phaa futhi ephondweni lona ke kuphaa kaloku enorth and cape indawo ezifana phaya ko-Uphendula bevuka phaa ngexesha lasekuseni ka-22 degrees bavala usuku futhi kumyoli phaa namafutha akephi ka-38 benje nje phaya ephondweni bukele lwakhe liphaa kaloku lona northwest ko-Vryburg ko-17 degrees xa bevuka phaya ekuseni futhi bahambe kamandi nosuku luphole kamandi futhi ngamashumi mathathu ekhatshwa sesasithathu benje nje bebukele phaya ephondweni futhi kulapho sikwaye kaloku eGauteng nato ke imeko phaya kummantla weli phondo njengaphaya kaloku ePretoria bevuka phaya ekuseni ngomso ngaye kaloku la-17 degrees baluqoshelisa isuku futhi bukele phaya ekhaya ngo-31 okuphole nje kamandi zibenje nje phaya ephondweni kummantla apha eMzantsi Afrika lona ke liphaa kaloku eLimpopo indawo ezifana phaya ePhalaborwa ekuseni futhi ku-17 degrees basuka kathi lusuku labubukele baluvala kamandi ngamashumi 28 benje nje phaa futhi ephondweni Mpumalanga Middleburg basekuseni kuyabanda phaya ngo-12 baluvala kamandi futhi usuku ngamafutha akephi ka-25 degrees esikhukhuza nguye futhi la-29 degrees nathi kaloku bethela imozulu phaya ephondweni lokugqibela lethu liphaa kaloku lona KwaZulu Natal indawo eziphele iphakathi kakhulu phaya njengaphaya ePongola ku-16 degrees itshisa kamandi futhi lala ngabukeli ngamashumi mathathu abenesibini naphaya eNewcastle ku-12 esilibethela ke itsho imeko kwidesk ayime imozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyawule kamnandi mawethu